Já, sælt fyrir fólkið og velkomin með mér í Glettur. Nú, sumarleyfa tíminn að byrja og landin fer að þeysast þess og krussum landi til að skoða og fræðast og slappa af og njóta þess að vera til. Reyndar finnst mér nú stundum að það sé einu og mikill hraði á fólki að gefa sér ekki tíma til að skoða þau landsvæði og þau tækifæri sem á hverjum stað. Forvitnilega víðast hvar. Til dæmis hérna safnahúsið á Egilsstöðum. Ég ekki viss að svo margir viti þetta safn, en þarna margt fróðlegt að sjá og nýlega hefur verið opnuð þarna sýning helsta djást Austurlands, það að segja hreindýrin. Við skulum kíkja inn og kynnast þessari sýningu. Já, eins og ég sagði ykkur áðan, þá margt forvitnilegt að sjá hérna inn á safninu. Hérna til dæmis gömul baðstofa sem var einu sinni á Brekku í Hróarstungu. Hérna að vísu bara viðirnir, það vantar náttúrulega torfið og allt annað sem tilheyrir gömlu baðstofunum. En svo hér ýmsir munir, hérna til dæmis útskorin klukka eftir Ríkard Jónsson og fleiri útskornir munir. Og svo má sjá hérna stofu skógarvarðar. Þetta margar fallegar möblur sem eflaust margir vildu nú bara hafa heima í stofu hjá sér. En kannski aðal erindi mitt hérna inn núna að fræðast sýningu sem var opnuð hérna síðustu helgi. Og þessi sýning, hún segir sögu hreindýra á Austurlandi. Og það hún Unnur sem hefur átt stærsta þáttinn í að koma þessari sýningu saman. Ég segi bara til hamingju með sýninguna. Já, þakka þér fyrir. Hreindýrin, hann talaði að þetta sé svona tákn fyrir Austurland. Já, ég var vör við það þegar ég kom inn austur 2012 að þau bar mjög ofta góma og voru svona mönnum mjög hugleikin. Og þá fór ég að hugsa líka að þá væri kjörið að vinna eitthvað með það. En þó, Austurlingar hafa svolítið verið að markasetja Austurland og einmitt nota hreindýri þar. Algjörlega. En samt hefur ekki fram að þessu verið hægt að finna eins mikinn fróðleik og ætla mætti á Austurlandi, hreindýri. Hann var í sjálfu sér allur til, þannig ég naut þeirra forréttinda bara að vera í þeirri aðstöðu að hafa hér sýningarsal til þess að vinna með og að ég safnstjóri Minjasafnsins að þá það náttúrulega líka forréttindi að mega ráða þessu bara, svo sem í samráði við aðra en samt að geta tekið þessa ákvörðun og að fara svo bara af stað hér í héraði og sjá hvað til og ég náttúrulega svo gullheppin að hér í Náttúrustofu Austurlands með alla sína vísindalegu rannsóknir og bara til margar ára og Skarphéðinn bæði okkar sérfræðingur í hreindýrum og líka þessi magnaði ljósmyndari, þannig að þetta líka gríðarlega falleg og góð ljósmyndasýning af því ég svona ljósmynda áhuga manneskja þá finnst mér það skipta svo miklu máli líka þannig að þetta var einhvern veginn svolítið borðleggjandi að geta farið af stað og þegar ég fer af stað líka og fer að ræða við fólk þá finn ég það líka góður hljómgrunnur og það allir tilbúnir að svona leiðsegja mér hvar ég eigi að fara, við hverju ég eigi að fara að tala og hvar ég eigi að finna efni og svona. Þótt hreindýrin séu kannski eins og við sögðum, svolítið tákn fyrir Austurland. Það komu fyrstu hreindýrin sem komu til Íslands, þau komu ekki til Austurlands. Nei, þau komu til Vestmannaeyja. Til Vestmannaeyja? Já, skila því til Vestmannaeyinga. Þeir fengu fyrsta hreindýrið. Þau lifðu ekki lengi? Nei, bæði voru þau velt eftir volkið á sjó og þau lifðu ekki þar en menn forðuðu þeim í land til þess að reyna að treyna í þeim lífið og sáu að þau þrifust ekki í eyjum. Og þau fóru í Fljótshlíð en þau voru svo fá líka, þau dóu út bara. Ef þau voru ekki veita þá dóu þau. Veturnir voru harðir líka á þessum tíma, þetta seinni hluti 18. aldar. Þannig en það engar handfastar heimildir hvað varð þessi sem komu þarna allra fyrst. En svo var eitt að koma þeim til á Reykjanesi, ekki rétt? Já, svo var eins sleppt í Hafnarfjörð og þau fóru Reykjanesið og voru þar dágóð hjörð í Árnessýslu. Og gengu alveg held ég austur í, bæði út á Reykjanesskaga og líka, held ég bara að Þingvallasveit og þangað og sáist í Borgarfirði líka, svona röktust héðan og hingað að þangað. En svo dó svo hjörðu út líka. Hann dó líka? Já. En svo rétt í þriðja sinn? Og svo þau sett á land í Eyjafirði, sleppt upp í Vaðlaheiði og þar verður all stór hópur skilst mér á 19. öld, svona flest í Þingeyjarsýslum þá, á heiðunum og alveg út á Langanesi skilst mér og menn veittu þau og nýttu sér ef þau náðu í þau. En það voru þarna líka harðindatímar og það eru fréttir af því að
að þau urðu hungurmorða. Þau drápust bara sult og greins til dæmis komu þá til bæja. Það var svona vísbending að það væri gríðarlega hart í ári. Þannig þau komu oft niður á láglendi og í grennd við bæ og þá voru þau auðvitað veidd. Og svo reynt í fjórða og síðasta skiptið. Já, og þá þeim sleppt í Vopnafjörð og það eru sem sagt forfeður þeirrar hjarðar sem núna hérna á Austurlandi og ennþá á Íslandi, eins og maður segir, hreindýrin á Íslandi. En það nú svona uppávan hvort menn segja þau ennþá íslensk eða ekki. Vitað hvað eru dýr í stofninum í dag? Ég held að þau séu sumarstofnin sé hátt í 6.000 eða kringu 6.000 dýr, en svo þeim fækkað, þeim haldið svona ákveðinni stofnstærð á viðtökum með veiðum. Og þá svona milli 4.000 og 5.000 minni mig. Þetta eru tígulegar skepnur. Þetta eru gríðarlega fallegar. Svona sérstaklega svona þegar þau eru með svona sín horn í fallegumstum búningi. Það er kannski ekki allir sem átt að segja á því að þessi horn þá vaxa á hverju ári. Já, það er eitt sem líka þá skemmtilegt við að setja upp svona sýningu að það er svona alls konar svona smá eða atriði varðandi eðli og lífshætti dýranna sem við kannski vitum ekkert og erum ekkert að hugsa og hefur ekkert endilega verið í skólabókunum okkar eins og þessar hornfellingar á hverju ári. Að þetta þarf að vaxa á nýjan leik í hvert eitt sinn og að þau eru loðin og svo verða þau beinaber og allur þessi hornaferill. Meira sér tarfarnir með þessar stóru fallegu krónur, þetta er bara ársvöxtur. Og svo verða þau kollótt og viðkvæmnisleg inn á milli og ég reyna að taka þetta allt saman hérna í þessari sýningu, í myndum og máli, svo að við getum kynnst þeim svolítið sem tegund. Þetta til dæmis hornin, mismunandi dýrum og bæði kúm greinilega og svo þetta að tarfi líka. Já, hérna að fullorðnum törfum hornin og þessi hér eins og menn hengja gjarnan upp. Þetta sá ég að var eitt svona einkenni hérna fyrir austan að hengja upp á stafn og gafla svona horn. Svo þetta hérna með svona varðandi veiðarnar. Þetta hefur náttúrulega lengi verið mikil búbót fyrir Austfirðinga. Já, og mikla sögur í kringu það, mikil sagnahefð í kringu veiðar og mikið af veiðisögum og svo líka bara einmitt þessi bjargráða saga. Hvernig menn báru sig að og ég reyna að taka saman bæði fyrr og nú, af því þetta er. Og það var eitt af því sem var gleðiefni við gerð þessar sýningar að það voru til dýrmætar bara algjörir gullmólar af ljósmyndum. Gamlar og líka nýjar. Og mjög margir lögðu mér lið með það að ljá mér myndefni og svona sem er gríðarlega dýrmætt. Og þegar kannski fyrst farið að nota, fara til veiða svona kannski meira sem sport, þá voru það hrepparnir og sveitabæðirnir sem höfðu bara ákveðin kvóta. Já, fyrst var það voru bara þessi hreindýraeftirlitsmaður, Friðrik á Hóli í Fljótsdal, byrjar. En hann má velja sér aðstofumenn, svo farið að setja þetta að útbýta til reppanna, leyfum. Og hreindýraeftirlitsmaðurinn samt segði til hver í hreppunum fengi þetta leyfi og svo völdu menn sér aðstofamenn þar. Og svo í dag það náttúrulega orðið mjög, held ég bara, mjög vel þróað og faglega skipulagt með félagið hreindýraleiðsögumanna og hvernig það allt er haft. Og í dag þá þetta orðið talsverð atvinnugrein á héraði. Mikil starfsemi held ég og bara blómstrandi. Menn þurft að nota hesta hér í eina tíð þar. Menn ekki á stórum trukkum eins og nú er orðið. Nú það stórir jeppar og það má sækja bráðina á 6 hjólum. Á svona allavega sumstaðar og svo eru menn bara að labba og sækja þetta og bera þetta á sjálfu sér og svona. Það stundum sagt að þetta sé dálítið dýrt sport. Ég held það, ég veiði nú ekki sjálf þar, ég veit það ekki en það er allavega það dýrt að það er ekkert alltaf alveg gefið upp. Ég hef aldrei heyrt neitt segja mér nákvæmlega hvað það kosti að fara á veiða hreindýr. Það stundum líka verið að stríða Austfirðinga svolítið. Getur verið að detti eitt og eitt dýr í kistuna svona utan veiðitíma? Það örugglega algjör þjóðsaga. Það er greinlegt og þú ætlar að búa hérna fyrir austan áfram. Já, maður svona. Ég hef aldrei séð það. Hérna eru líka vopn bæði, þessi eru nú allt frá fyrri tíð. Þessi eru frá fyrri tíð og kannski það sem safnið á hérna sem er svona þá söguleg gersemi, það er þessi hérna vinstra megin efst. Þetta er hérna rífill sem að menntamálaráðuneytið útvegaði Friðrik á Hóli þegar hann var okkar fyrsti hreindýraeftirlitsmaður. Af því þá áttu þeir bæði að fylgjast með því að væri ekki veiðiþjófnaður, af því hreindýrin voru orðin svo fá þarna í kringum 40
þetta embætti stofnað, en þeir áttu líka að fella tarfa tiltekinn fjölda á ári. Þannig að ráðuneyti, sem var þó menntamálaráðuneyti, sem var með hreindýramálin, þau sendu riffla austur. Já. Og þetta er einn af þeim. Amerískur herrifill, segir þeir mér, sérfræðingar byssu. Já, mjög svona karakter. Og svo fékk ég hérna lánaðan svona aðeins nýrri típu. En sem er samt svona seinni hluti 20. aldar þessi hér. En ég er nú ekki með, ég viðurkenni það alveg, ég er ekki með nógu glæsilegt vopnasafn hérna í sýningunni. Það mætti nú vera ríkulegra hjá mér. Það var náttúrulega þurfti öflugri vopn til þess að veiða hreindýr heldur en menn kannski almennt áttu í þá tíð. Já, og það átti ekki margir eins og 19. öldina, það voru mjög fáir sem áttu byssur. Kannski mestalagi haglabyssur til þess að ná sér í rjúpu líkt og refurinn hefur gert þarna sem að afskaplega tífulegu líka. Já. En ekki rjúpan. Nei, hún er svona. En ég hef refinn hérna með bæði að því fallegu gripur og safnið á hann líka því það hafa til dæmis refurinn kemur, hann er svona að því hreindýri hér á enga náttúrulega óvinni, aðra en mannin. Það er ekki hér villidýr eins og erlendi sem veiða þau, en það hafa fundist hreindýrskálfabein við greni og svona. Já. Ég hef engan hitt sem segist hafa séð tófu veiða kálf, en menn segja að gæti mögulega gerst, en allavega hafa fundist kálfabein hjá greni. Og hérna er svona líkan að tarfi? Já, hérna á að koma uppstoppaði tarfurinn okkar, en þessi er svona staðgengill. Á sýningin kannski tarf inn á fjöllum? Já. Það er heimild fyrir því að fá hérna, og það er áformað, við ætlum að fá hérna uppstoppaðan tarf. Það kemur til í haust, það þarf bæði að veiða hann og svo að stoppa hann upp og svona, en þetta pláss er ætlað honum, af því þessi bás hérna er svona dýrin í austfirskri náttúru. Þessi uppstoppaði tarfur verður kannski komin hérna ári? Já, ef allt gengur að óskum að þá verður það alveg tvímælalaust. Við erum líka svo heppin að eiga hamsker á staðnum. Já, við erum náttúrulega gríðarlega heppin að hafa hérna bara, bæði á Íslandi þó víðar væri leitar algjöran snillingi að stoppa upp. Reimar Ásgeirsson er náttúrulega alveg bara, ég held að hann sé heimsfrægur. Miðað við kvikindin sem hann fær til þess að stoppa upp alls staðar áður heiminu, þá held ég að það hljóta að vera. Nú við getum farið vitt og breytt yfir þessa sýningu, við megum ekki klára allt saman fyrir þessum Nei, ég segi það, fólk verður að sjá, já, þannig að. Og það er, þú svona byggir þetta, sé ég meira upp á því að fræða fólk hreindýrin á Austurlandi, hvernig þau lifa og hvernig þau eru nýtt. Já, og ég legg áherslu á að hafa bæði á íslensku og ensku textan, sýningartextan. En fólk getur í raun og veru farið í gegnum sýninguna því hún er þannig myndrænt og byggð upp og líka í fyrirsögnum að það er hægt að sleppa svo sem að lesa sýningartextan og fara svo bara og horfa á heimildamyndbandið inn í bíóhorninu eins og við kallum það. Og allar þessar náttúrulífsljósmyndir af hreindýrunum á Skarphéðingi Þórisson og þær er þannig ég líti á þetta líka sem bara ljósmyndasýningu sem er einstök á sínu vísu hérna á Íslandi og jafnvel víðar sko. Svo á hann Hjalti líka sem er að mynda okkur. Og Hjalti, hann á hérna myndband sem er sýnt. Hjalti Stefánsson á hér sem að þau unnu í tókatekni fyrir sýninguna, sérstaklega fyrir sýninguna. Og ég var svo heppin líka að þau áttu bæði nýtt og eldra myndefni og tóku líka nýtt fyrir mig. Er þetta ekki líka svona rökrétt að búa til svona sýningu hér þannig að það sé kannski frekar möguleika á því að fá ferðamenn til þess að staldra aðeins við? Jú, það er náttúrulega viðskipta hliðin í því hjá mér var það auðvitað að reyna að búa til viðburð viðkomustað sem að selur. Og svo veit maður svo sem aldrei neitt það, en það er allavega, með því að allavega þessi sýning er fágæt eins og stendur. Það er ekki annar staðar í þessu magni, svona þessi mikla samantekt hreindýrin á Íslandi og ég tek það fram með vantar samt sögu hinna landshlutana ennþá. Sem að ég er að vísa að fara að vinna áfram í sem sagnfræðingur en það er ekki rými fyrir það hér í salnum. Ég hef nú sjálfur sér geta fyllt allan salinn af hreindýrasögunni þegar það er svo mikið efni. Ég er ekki vissum kannski að þeir sem að fara hér í gegnum Egilslæg viti allir af þessu skemmtilega safni sem að hér er. Það er svolítið svona úr leið og ekki svona, það er ekki áberandi auglýsingaskilti í kringum ykkur. Nei, ekki ennþá allavega. Þannig að ég vona bara bæði þetta spyrjist vel út. Og svo er svo sem samræða við bæjaryfirvöld eða svona hvernig allavega hér innan bæjar er hægt að standa að því vel að vísa fólki í veginn. Ég veit að það er í, já. Eftir þessa kynningu þá finnst mér ástæða til þess að hvetja fólk til þess að koma við í safninu á Egilsstöðum
Og ég veit ekki hvort þú ert sammála mér það. Ég var að hafa orðaði hérna í upphafi að ég finnst stundum Íslendinga fara allt og geist yfir. Þeir gefur sér ekki tíma til að skoða þau landsvæði sem eru að heimsækja og kynnast sögunni. Það getur bara vel verið og eflaust eitthvað til í því og svo erum við ferðast líka Íslendingar kannski frekar nútlingar eftir hvernig veðrið þannig að það gríðarlega gott veður, það til dæmis ekki gott fyrir sýningar og söfnum og það eins og síðustu 2 sumur að þá búið að vera ofsalega gott veður. Og þetta verður þá líka heilmikil fræðsla í þessu, þetta verður þá líka upplögð kennslustofa fyrir krakkan það ekki, næsta vetur og komandi vetur? Jú, þetta nefnilega líka þannig uppbyggt að það hæglega hægt. Án þess að drekkja þeim alveg í massífum upplýsingum en það svo hægt að eins og góður gæti eða kennari getur alltaf gert að velja úr það besta og svo velur, eins og allir gera það, maður skoðar aldrei allt á söfnum, maður velur sér það sem grípur augað. Þannig að það eins og ég segi, já, ég held að þetta safn geti nýst heimamönnum og skólunum hérna og samfélaginu bara prýðilega. Og eins vinnustöðum og svona, eins og þessi menning, eins og vinnustaðaferðir og eldri borgarar og allt svona þetta sem að það alltaf eftirspurn, það svo mikið að vera en líka eftirspurn eftir eitthvað séum að vera, þannig ég bjartsýn bara. Gott innlegg í þau tækifæri. Ég segi bara til hamingjum með sýningun og ég vona að þetta gangi vel með okkur. Þakka kærlega fyrir. Já, það víða hægt að líta við á Austurlandi til þess að fá fróðleik mannlíf þar fyrr og síðar. Fyrir skömmu fjölluðum við hér í Glettunum Möðrudal og Sænutarsel, söfnin í Vopnafirði, annars vegar safnið þá bræður Jón Múla og Jónas Árnasyni sem í Kauphangi, einu elsta húsin á Tanganum og svo byggðasafnið á Bustafelli undir Bustafelli sem allt öðruvísi en önnur byggðasöfn í Torfbæ á Íslandi, sjón söguríkari. Við höfum einnig sagt frá stórkostlegum steinasöfnum og það umfangsmesta safnið hennar Petru á Stöðvarfirði og einnig fundum við gullmola upp á lofti í vélsmiðju á Djúpavogi sem heldur en ekki fróðlegt að sjá eins og segir í kvæðinu. Það líka að finna safn Ríkharðs Jónssonar í Löngubúð og grannt skoðað má einnig sjá þar lausan ráðherrastól í minningarherbyggi Eystein Jónsson, fyrrverandi þingmann og ráðherra. Nú á Eskifirði sjóminjasafn sem fróðlegt að skoða og á Reyðarfirði stríðsminjasafn þar sem finna má margar minjar frá stríðsárunum sem hvergi að sjá annar staðar hér á landi. Það eins og landin hafi helst viljað gleyma þessum árum. Nú mörg fleiri söfn og athyglisverða staði mætti benda á, til dæmis Kjarvalssafnið á Borgarfirði og Gunnarssafn upp í Fljótsdal. En nú skulum við rifja upp heimsókn í safn í Neskaupstað sem ég hef grun að margir aki hjá. Þetta í stóru dökku húsi niður við Höfn og á jarðhæðinni málverkasafn Tryggva Ólafssonar en þar skipt myndir á hverju ári en á efri hæðunum sannkölluð undraveröld sem við skulum kynnast nánar. Þetta hús byggt 1923 að mig minni af Sameinuðu íslensku verslunarfélögum. Já. Og var það búið að hýsa hér alls kyns starfsemi sem tilheyrir bara sjávarútvegs í svona þorpi eins og hér, svona stað. Þannig að þessir rammgerðu bitar hérna í loftinu getur nú sagt allt í söguna. Já, hér var verkaður fiskur, hér var söltuð síld, hér var gert saltað, veiðarfærageymsla. Við vorum að leggja af stað upp. Já. Það skulum fara í stigann. Þá skulum við ganga stigann, já. Nú bara eins og að ganga það til öld aftur í tíma. Hér stytta af Jósafat. Þetta safnið hans Jósafats? Já, hér á miðhæðinni safn Jósafat Sigurðssonar sem áður var í hvað hétta? Það var í Vogunum í Reykjavík, í Skútuvogi. Skútuvogi. Og hann á rætur til Norðfjarðar og hann gefur safnið hingað? Já, hann alinn upp hérna á Norðfirði. Og þetta hérna, hvað, eldsmiðja? Hér eldsmiðja. Faðir hann setti hérna með eldsmiðju einhvern tímann þegar hann kom hérna einhvern tímann upp á 20.
Man ekki alveg nákvæmlega hvernig það var. Ég skal segja það. Hann sett upp þessa eldsmiðju. Þetta nákvæm eftirlíking eftir húsinu. Eldsmiðju Hinriks Hjaltasonar. Og gömlu tækkinnars Hinriks komin hingað. Já. Þetta gamla súlan, fyrsta súlan sem var smíðuð ekki rétt. Hún var byggð fyrir Konráð Hjálmarsson, útgerðarmann og kaupmann í Mjóafirði og síðar á Norðfirði. Já. Hann selur hana síðan Tulniusbræðurum sem að koma með hana til Akureyrar og þaðan var hún gerð út til fjölda ára. Áratugum saman. Og hérna er nefnilega líkan, er það ekki rétt? Jú, líkan af henni. Af fyrstu súlunni. Já. Sem er gert þá samkvæmt þessari ljósmynd sem ég held að sé tekin í Noregi. Já. Nú er ein hæð enn. Já. Nú erum við bara á annarri hæð. Ég skal segja þér það. Hvað er þá það? Ég skal segja þér það. Þetta er nú bara eins og að ganga hér í Fuglabjarg. Þetta er Fuglabjargið okkar. Þá í raun og veru í þessu húsi eru 3 söfn. Já, það eru 3 söfn. Það er álverkina Tryggva, sjó- og smiðjusafn Jósafats og náttúruöryggissafn Austurlands. Það er nú til dæmis að því við vorum að minnast á skipið, súluna áðan. Ef við lítum hérna í björgin, þarna er fuglinn súlan. Já. Í tignarlegri stellingu, ætlar að fara að stinga sér eftir einhverju bráð sem hún er búin að sjá. En þetta er tignarlegu fugl og tignarlegt að sjá hann við veiðar. Guðmundur segir svo að þakka þið fyrir fylgdina og safnið. Það gangi ykkur vel. Takk sömuleiðis fyrir komuna. Flegi mitt stór sjónum á, sterklegur skrokkurinn vakar til og frá. Líf okkar allra og limi það ber, langt út á sjó, hvert sem það fer. Skotsigli flegi mitt stór sjónum á, stormar og sjóir því grandað ekki fá. Við allir gerunnum þú ást okkar á, Íslandu nálgumst nú brátt. Ísland, gamla Ísland, ástkær fósturjörð. Við eflum þinn hag hvern einasta dag, í stormi og hríð, með dár alla tíð. Gamla búð hérna á Eskifirði á sér langa og merkilega sögu. Þetta hús var byggt árið 1816 og hefur verið vel við haldið. Nú þarna er núna sjóminjasafn, en þegar inn er komið kemur í ljós að þarna er margt fleira að sjá heldur en bara gamla muni tengda sjávarútvegi. Við skulum bregða okkur inn og skoða. Þetta er gamalt verslunarhús sem var hér Karli Tulnius, Daniel Tulnius sem var verslunarstjóri hjá Örm og Wulff. Hann keypti verslunina hér á Eskifirði og þetta hús mun hafa verið byggt 1816 eftir því sem að menn komast næst. Við erum hérna í salnum á neðri hæðinni, hér eru skip og veiðarfæri. Er þetta svona útgerðarsaga Eskifjarðar í grófum dráttum? Já, það má segja það, en að mestu byggist þetta á síldveiðum, gömlum síldveiðum, því að hér komu Norðmennirnir upp úr 1870 og settust hér að eins og víða annar staðar, bæði á Vestfjörðum og við Eyjafjörð. Svo er þetta ekki bara útgerðarsafn hérna í forndiruna sem kom inn, þar er eiginlega svolítil verslunarsaga. Þorsteinn Gunnarsson, arkitekt, hann var okkar ráðgjafi í sambandi við uppsetningu og endurgerð á húsinu og uppsetningu á því. Og þar sem þetta hafði verið verslunarhús, þá fannst okkur við hæfi að setja skilrúm þar sem að elstu minjarnar voru verslun. Það er ekkert til sölu hér megum bara
menn mega bara fá að horfa á þetta og ef mann mig gefur kostur á að skoða þessa muni sem eru hér. Þetta er dregið að úr ýmsum áttum, þetta sem að hér er sýnilegt í hillunum og mest af þessu eru munir frá gömlum verslunum sem hafa lagt upp laupana en lagerinn hafði varðveist einhvers staðar. Í huga mínum heitust ósk svo að halla mega höfðum mín að þér, lokka fara strjúka, líta augun í, lengi hef ég beðið eftir því, en þolinmæði þrautum vinnur á, með þolinmæði flest hægt að fá, við höldum heim á morgun, við komum fljótt, ég hvísla yfir hafið góða nótt. Jæja, Geir, hér nú ýmislegt fróðlegt að sjá. Já. Þetta eru iðnaðarminjar hér í básum og svona leifar frá þeim iðngreinu sem höfðu verið reknar hér og starfræktar hér á Eskifirði. Og það er ekki mikið sem við höfum fengið annars staðar frá hérna upp á loftinu. En þetta hafði safnast saman í gegnum tíðina. Hilmar Bjarnason sem var með mér hér í upphafi, hann var duglegur að safna saman munum og þetta var til hjá okkur í geymslum. Það var tekið við öllu tíma og átti sjálfstæðin að komast fyrir og líka upp á safnið. Ég þakka þér fyrir fylgdina safnið og óskaði til hamingju með það og ykkur S-sýringum með að eiga þetta merkilega byggðasafn. Þakka þér fyrir.